Okay. Straight. Tapos, Upper. Cross. Yan. Tuhod. Lapit ka. Pagka-hook mo. Pagka-hook. Dapat isang kamay lang ang grab mo. Dito lang siya, oh. Ito. O paano? Oh, grab ka, grab. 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 Yan. Yun. Balik agad kasi Kakit. Ay, sali na yan. pwede. Pangin. Straight. Upper. Hook. 1, 2. 1, 2 lang muna. 1, 2. Straight. 1, 2. 1. Ito yung 2. Straight upper. Yan. Ano to ah? 1 muna. 1. 1. 1. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3. Alam mo yung 3? 3. 3. 3. 1, 2, 3. 1. 1. 2, 3. 1. 2, 3. 1. 1. 1. 2, 3. 3. 4. Isang kamay lang. Ano yun? Pang mental yun. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wala talaga yung mga 1. 1. 1. 3. 3. 3. 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ang dua. Dagdagan mo run house. Ralaos. Oh, Dagdagan dagdagan. lang natin yung ano. Hindi, ganun na yun. Pag distance niya, mag-run house siya. Sige nga. Pag nag-distance na siya, Gawin mo lang 1, 2, 3. then distance, run house, dito, kamay. Yan. Tama na yan. Itis mo yung katawan mo. Baba. Buha. Pangita. Additional 2, 3, 5. additional run house. 3, Ano 5. 1. 1. 2, 3. 2, 3. Run out. Ganda. 4. Pwede. Hindi ka mo ganun pag halimbawa, ano, kasi 1, 2, distance siya na yun. Hindi ka pwede mag-direct sa ano. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Run house na yun. Sunod. Sunod ito yung things. 2. Ay. 3. Pagka ano mo, pagka hook, ganun mo na agad. Hook. Hindi. Pagka hook mo, half step ka. Hook. Half step. Yan. Yan. Tama. Hook. Hook, half step. Hook, half step. Yan. Hook, half step. Hook, half step. Hook, half step. Ni, tapos planos pa. Pa, hangin, buha hangin. Oh, 1 round na lang, 1 round. Okay. 3 minutes dapat eh. Makuha mo. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
2, 3, 4. Perfect, perfect. Diretso. 5. 5. Hanggang 5. Last. 1. 1. 1. 1 to 5. Bow. Ikaw na, Jen.